Ope denga kita ngorati Kata Dibata i bas pekan doa wari si peduaken enda, mari ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan si Mada Kuasa, i bas keleng atendu si tetap icidahkenndu nandangi kami. Wari enda, wari peduaken pekan doa enda, banci denga kami ngorati katandu. Sampatindulah kami guna ndatken pengertin si mbaru kerna katandu, gelah banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari, gelah kami banci tetap erjaga-jaga dingen tutus ertoto, sebab ieteh kami, gegeh kami lit kap i bas kami ertoto. Kata Dibata si orati kami enda erkuasa i bas kegeluhen kami, nambahi pengertin ras pengangkan kami guna ndalanken si ngena atendu. Enda me pengarapen kami, reh kami mindo man bandu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari peduaken pekan doa enda ibuat i bas Efesus 6. Efesus 6 ayat 18 seh 20. Efesus 6 ayat 18 sampai dengan ayat yang ke-20. Bagenda kata Dibata. Bahanlah si e kerina alu ertoto, mindo penampat man Dibata. Ertotolah i bas bukuna alu kuasa kesah. Erkiteken si e erjaga-jaga dingen tutuslah kam i bas ertoto. Ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata. Janah ertoto pe man gunangku, gelah ibereken Dibata man bangku kata-kata si payo adi aku ngerana, dingen gelah pang aku ngerana dingen petangkas rahasia Berita Si Meriah e. Sebab guna Berita Si Meriah e me maka aku jadi utusen Dibata, janah ipenjaraken pe. Ertotolah kerna aku, gelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah e, bagi arusna aku ngerana. Terjeng jenda me kata Dibata si jadi oratenta i bas wari peduaken pekan doa sekali enda. Perlebe ikataken kami man banta kerina mejuah-juah. Pengarapen kami, kita kerina lit i bas keadaan sehat, ngikuti pekan doa wari si peduaken enda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kita kerina manusia enda perlu kal teneng i bas kegeluhenta. Kita perlu rasa aman. E maka berupaya kal kita uga gelah min banci kita enda aman, la lit masalah, terkendali kegeluhenta. Maka rikut ras situasi jaman enda, melala rumah-rumah itamaken CCTV. Kai gunana? Gelahna semakin terkontrol ise si masuk, ise si ndarat, janah banci lebih terkendali situasi. Security. Janah pe melala ka kita mendaftarken dirinta ku asuransi kesehatan, asuransi jiwa, alu tujun gelah adi lit kari sesuatu yang tidak diharapkan, sebagai jaga-jaga. Gelahna adina sakit, ntah lit hal-hal si la bagi ukur, enggo banci kerina kari mehuli perdalanenna, sebab enggo kerinana iasuransiken. Kita berupaya kal uga gelah min geluhta enda aman, la lit masalah, dan segala sesuatunya terkendali dengan baik. Penungkunenna genduari e me, kenca kerina upaya si ilakoken kita enda ndai, apakah lit jaminen man banta maka tuhu-tuhu kita enda lanai ngenanami persoalen? Apakah lit jaminen man banta maka 100% kita enggo aman, terhindar dari masalah? Mengurangi resiko mungkin iya, tetapi tidak ada jaminan sama sekali kita tidak akan menghadapi masalah. Rumah kita boleh dilengkapi CCTV, komplek kita ada security. Adi darat dah, ise banci njamin kegeluhenta misalna. Jadi, sidaftarken dirinta ku asuransi kesehatan. Kerap kali justru bermasalah kita ras pihak asuransi, meserang klaimsa, melala buntut-buntutna ras si debanna. Jadi upaya-upaya si ilakoken manusia guna ngerehken rasa aman, sering sekali hasilnya tidak berbanding lurus dengan upayanya. Dan banci saja enggo aman si enda ndai kerinana, bagaimana dengan hati? Apa yang menjadi jaminan hati kita ini tidak meronta-ronta? Apa yang menjadi jaminan bahwa hati kita ini tenang i bas kegeluhen enda? Justru genduari enda, i tengah-tengah perkembangan zaman, melala kal manusia memunculkan duck syndrome. Kai kin enda duck syndrome? Bebek. Bebek yang sedang berenang di danau yang tenang atau di kolam yang tenang, tapi nahena i teruh ncerawisi nge lalap. Di atas permukaan seolah-olah tenang nge. Tapi i teruh lit lalap upaya, uga gelahna banci tetap ia erdalan. E maka, i bas berngi enda pe, bas kita ngorati Kata Dibata wari si peduaken enda, persinget man banta, uga gelahna banci kegeluhenta enda pe tetap tenang. Hadir dari dalam hati yang paling dalam. Persinget man banta ikataken i bas Efesus 6. Ope denga bahan ogenta enda, i datasen bahan ogenta enda ikataken perlu kal kita untuk memakai senjata yang sudah Tuhan berikan. Pakekenlah senjata e nina i bas ayat 11, gelah ngasup kam tedis ngelawan akal iblis si jahat e. Ibereken Dibata senjata man banta sebab lit nge lalap musuhta si atena nirangken kita ras Dibata. E maka perlu kal kita makeken senjata e gelah ngasup ngelawan akal iblis si jahat e. Kai kin senjata-senjata si enggo ibereken Dibata man kita manusia? Ibenaken i bas ayat si pe-14-ken. Pakekenlah kebenaran jadi benting, kebenaran menjadi ikat pinggang, jenari keadilen sebagai baju zirah, kinibujuren sebagai baju besi, berkasutkan kerelaan. Pakeken keriahen ukurndu meritaken Berita Si Meriah, kerna kemalemen ate jadi sepatundu. Berkasutkan kerelaan, berperisaikan iman, janah memakai ketopong keselamatan. Senjata-senjata si ibereken Dibata enda berbeda kal ras pengamanan-pengamanan si itawarken doni enda. Senjata si ibereken Dibata e la kepeken teridah arah daging kulanta, arah adanya CCTV di mana-mana, tetapi lahir dari dalam hati. Sebuah pengenalan akan Tuhan yang empunya kehidupan kita. Senjata e bermuara i bas ogenta sekali enda, i bas bahan renungenta. Muarana e me alu ertoto. I bas ayat 18 ikataken, "Bahanlah si e kerina alu ertoto, mindo penampat man Dibata. Ertotolah i bas bukuna alu kuasa kesah." Erkiteken si e, erjaga-jaga dingen tutus kam i bas ertoto. Paulus ngataken maka ertoto enda jadi senjatanta gelah banci kita tetap terjaga alu mehuli. Doa itu adalah sebuah hak istimewa yang diberikan oleh Tuhan kepada orang percaya untuk boleh berkomunikasi dengan Dia, Pencipta kehidupan kita. Doa adalah sebuah keistimewaan yang diberikan kepada manusia, dan kalau jarang digunakan, maka kita akan menjadi orang yang canggung. Bagi kita, jarang jumpa ras temanta misalna. Perkuankensa pe kita enggo canggung. Doa adalah keistimewaan yang harus senantiasa kita gunakan. Ertoto ngajak kita gelahna banci kita mindo gegeh. Sebabna melala musuh-musuh yang tidak terlihat, yang senantiasa ngerimrim kegeluhenta i doni enda. Tapi enggo ibereken Dibata senjata man banta. Janah tetaplah tutus mindo gegeh man baNa. La terjeng dirinta ngenca perlu sitotoken. Paulus ngatakenca man perpulungen maka, "Ertotolah gunangku pe," nina. Paulus ngajak gelah perpulungen la hanya notoken dirina jine, tapi notoken kalak si deban, notoken serayan-serayan Tuhan, notoken orang-orang yang berada di sekitar kita. Sebab toto e mbelin kal gegehna, mbue kal gunana. Berdoalah sampai sesuatu terjadi. Ertoto erbahansa megegeh kita. Ertoto erbahansa kalak si itotoken kita e pe megegeh. E maka Paulus ngatakensa, "Ertotolah man gunangku pe, gelah pang aku ngerana dingen petangkas rahasia Berita Si Meriah e." Perlu kal kin idukung teman-temanta serayan i bas pertoton. Sebab megati nge adina la idukung i bas pertoton, lemah. Bagi sada cerita klasik, sekalak iangkat jadi serayan Tuhan. Ikataken man bana, "Ula kam mbiar adi erdahin. Dahinta selaku serayan e me kita ipakai untuk menyembuhkan orang sakit, membangkitkan orang mati, dan mengusir setan-setan." Si ipilih ndai manggut-manggut saja. I bas ukurna, "Bisakah saya? Pang e kari aku mengusir setan-setan? Banci nge aku membangkitkan orang mati, menyembuhkan kalak si sakit? Tapi dahin enda harus kuterima." Maka lawes me ia mengunjungi sekalak si sakit. Tanga ia mengunjungi kalak si sakit ndai, bergumul i bas ukurna. Tapi ipetetapna ukurna. Ertoto ia i lebe-lebe kalak sakit ndai. "Ula kam mbiar, sebab kami serayan Tuhan enda," nina. "Enggo ipakai Tuhan guna mengusir orang-orang sakit, membangkitkan setan-setan, dan menyembuhkan orang mati," nina. Dungna, "Salah, salah, salah, salah kal pertotonku ndai," nina ka. Enda hanya sada gambaran maka perlu kal idukung i bas pertoton serayan-serayan Tuhan enda. Perlu kal idukung gelahna pang ndatken keberanian untuk menyampaikan Berita Si Meriah e. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bahkan i tengah-tengah situasi si genduari enda pe kita perlu saling bergandengan tangan untuk menopang satu dengan yang lainnya. Kerina kita ngenanami kiniseran. Kerina kita ngenanami situasi yang tidak aman dan nyaman. E maka kita ka nge si saling menopang, gelahna banci kita merasa lebih tenang ndalani wari-warinta. Perlu kal kita saling mendoakan sada ras si debanna, sebab e kepeken jadi senjatanta selaku kalak si erkiniteken. Ketika kita berdoa dengan kuat, maka kekuatan kita pun semakin besar. Tetapi ketika kita lemah di dalam doa, maka kekuatan kita pun semakin lemah. E maka adi temanta ngatakensa erjaga-jaga dingen tutus ertoto, la kepeken erngadi-ngadi, la banci lit celah, la banci lit lengahna, katawari pe sikap ertoto, tutus ertoto, mindo gegeh man Tuhan, sebab e ngenca ulu gegehta, e ngenca si banci mereken jaminen kenyamanen ku bas pusuhta. sanga kita ertoto. Nungkasken, menumpahkan semua isi hati kita di hadapan Tuhan. Enggo sidatken kemalemen ate. Ibereken genduari ntah ndigan pe pertotonta ndai, tapi tupung situriken nandangi Tuhan. Si tepet Tuhan, tepat sasarenta man Tuhan, kita enggo nge ndatken kemalemen ate. E maka, i bas wari si peduaken pekan doanta sekali enda, isingetken man banta, tutuslah ertoto. Katawari paksa pe ertotolah. Pindolah gegeh man Dibata. Sebab Ia ngenca ngasup mereken ketenangen man banta, si njagai kegeluhenta, gelahna banci kita ndalani wari-warinta sentudu ras peratenNa. Janah si terakhir, ate kami ningetken kerna sada toto si pernah itotoken Fransiskus. Mungkin toto enda enggo me rusur kal sibegi, tapi wari enda ate kami iulihi kami, maka kepeken tupung kita ertoto, labo hanya erbelas saja, tapi mengerjakan apa yang kita doakan dan mendoakan apa yang kita kerjakan. Sehingga setiap doa yang keluar dari mulut kita, yang lahir dari kedalaman hati kita, adalah sebuah ungkapan iman, ungkapan iman kita selaku kalak si erkiniteken. Nina doa Fransiskus, "Tuhan, jadikanlah kami alat perdamaian-Mu. Biarlah kami mengasihi di mana ada kebencian, memaafkan di mana ada dendam, mempersatukan di mana ada perpecahan, menimbulkan pengharapan di mana ada keputusasaan, memberi iman di mana ada kebimbangan, membawa terang di mana ada kegelapan, memberi kegembiraan di mana ada kesedihan. Biarlah kami jangan mencari untuk dihibur, melainkan menghibur, untuk dipahami, melainkan memahami, untuk dicintai, melainkan mencintai. Sebab di dalam memberi kami menerima, di dalam mengampuni kami diampuni, di dalam kematian kami dilahirkan dalam hidup yang sejati, di dalam Putra-Mu yang diberkati, Yesus Kristus, Tuhan kami." Ate kami, enda pe jadi sada ungkapan iman kita, maka kita ertoto man Dibata, i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata e, sihidupi, sigeluhken pertotonta e i bas kegeluhenta tep-tep wari. Seh maka benarlah bahwa doa kita itu adalah helaian nafas orang-orang percaya. Tuhan tetap njaga ras engkawali kita, i bas kita ndalani wari-warinta. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas persinget si enggo ibegiken kami i bas wari peduaken pekan doa enda. Tuhu, melala kal si jadi kebiaren kami i bas kegeluhen enda. Melala kal si ikhawatirken kami. Tapi berngi enda kami ipersingeti mulihi, maka Kam kap ulu gegeh kami. Senjata kerohanian enggo iberekenNdu nandangi kami, seh maka lanai kami mbiar ndalani wari-wari kami. I bas kami ertoto mindo gegeh man baNdu, idatken kami penampat si tuhu-tuhu. E maka malem ate kami, janah i bas kegeluhen kami tep-tep wari, tetap ipuji ras ipebadiaken kami Kam, Tuhan si Mada Kuasa. Kerina anak-anakNdu, khususna i belang-belang Klasis Pematang Siantar, si ngikuti pekan doa peduaken enda, bahanlah i bas pusuhna dem alu damai sejahtera, malem atena, sebab ietehna, labo sekalak ia ndalani kegeluhenna, Tuhan tetap nemani, Tuhan tetap erjaga-jaga engkawali kegeluhen kami. Enda me pengataken bujur kami, Tuhan, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan masu-masu kita kerinana.